surgió en torno al año 2008. En esta época la empresa saca una visión llamada Visión 2020, donde quiere conseguir que en esos 12 años que quedaban para el 2020 tuviéramos un 20% de mujeres en todos los puestos, pero fundamentalmente en los puestos de gestión y managers. En ese momento nos dimos cuenta que o desde el colectivo femenino hacíamos una palanca de otra manera o aquello era imposible de conseguirlo. Entonces empezaron a juntar colectivos formando esta Women Network primero en Toulouse y poquito a poco, en cuestión de pocos años, se extendió por todo el mundo. Hoy, en todos los países donde Airbus tiene oficinas, podemos decir que hay Women Network. Y podemos decir también con orgullo que la Women Network que tenemos en España es la más reconocida en todo el grupo. Perfecto. Pues no somos una plataforma de reivindicación. No vamos a estar montando manifestaciones reivindicando, no somos una plataforma de reivindicación. No somos tampoco una plataforma de promoción. Pertenecer a la Women Network no significa que tienes una oportunidad mayor que una compañera que esté a tu lado. No luchamos, y esto fue muy controvertido, no luchamos por beneficios específicos por el hecho de ser mujeres. Luchamos por beneficios a todo el colectivo de hombres y mujeres que fomenten la igualdad, pero no la diferenciación. No somos exclusivas de mujeres. Queremos hombres y cada vez hay más hombres, de hecho, y los necesitamos. Y no aproximamos la igualdad desde la diferencia con el colectivo masculino, sino desde mostrar la igualdad en competencias, que la tenemos, y señalar nuestras diferencias como una oportunidad para el negocio. Así que antes que definir lo que éramos, primero, y recuerdo perfectamente esta diapositiva, con Teresa, definimos lo que no éramos y nos ayudó. Nuestra experiencia, yo te digo, las buenas prácticas que hemos ido aprendiendo en estos años. El primer punto es conseguir personas dentro de la dirección comprometidas con el objetivo de la Women Network. Esto es fundamental porque estas personas se convierten, avalan a muy alto nivel las iniciativas que estamos haciendo y le dan un prestigio y un reconocimiento que a la hora luego de tú poder llamar a formaciones o dar charlas, los diferentes managers reconocen, ya que la alta dirección lo está apoyando, reconocen que esto es algo importante para la empresa. Así que el primer paso es tener uno o varios directivos apoyando esta iniciativa. Incluso si lo pueden hacer con un memo, con una nota escrita, cuanto más formal sea ese reconocimiento, mejor. El segundo paso, y también esto ha sido una lección aprendida, es generar una estructura organizativa y una gobernanza. Nosotros actualmente tenemos una presidenta, tenemos 2 vicepresidentes, uno cubriendo la zona centro y otro la zona sur de España, y tenemos una organización que está estructurada según ejes estratégicos. Un eje estratégico para nosotros son los KPIs y tenemos una persona de recursos humanos que participa en el comité de dirección y que nos permite medir año tras año dónde estamos. Primero, dependiendo de dónde estamos, dónde queremos llegar, cuáles son las causas raíces que han hecho que el avance haya sido menor o más acelerado de lo que nos habíamos propuesto dentro de ese año en España y mediante ese análisis de datos poder establecer iniciativas anuales que nos permitan ir en la dirección de conseguir los objetivos. Estamos muy orientados a objetivos. Para eso los KPIs fundamentales y poder medir los resultados. El segundo eje estratégico es la comunicación. Lo que no se cuenta no se conoce. Existe, claro. Entonces, es fundamental el poder contar y poner en valor las iniciativas que estamos llevando a cabo. Y tenemos una persona de comunicación, ahora hay otra. Vamos siempre regenerando y intentando que haya siempre una persona que cuide y nutra la comunicación dentro del grupo. Y luego el tercer punto o el tercer eje es el más importante desde el punto de vista de trabajo, que es de trabajo de labor de campo, que son los proyectos. De los proyectos tenemos 2 tipos de proyectos. Los proyectos transversales, que abarcan el grupo entero de una manera homogénea, y luego tenemos
proyectos locales porque tenemos una responsable de la Women Network por cada site del grupo en España, con lo que tenemos una red de responsables de sites donde en cada site hacen iniciativas locales y luego tenemos unas iniciativas transversales que le damos la oportunidad a toda la comunidad de poder participar.